2021, tuig sang pagbinulagay. Wala pa ganin natapos sa katong change oil serye. May tour guide serye naman. Wala ako kapreparar. Wala ako script. Gani on the spot ini. Gani ko kamuhanda na. Pongko plaster pamati. Kay kita maga-prangkahanay. Pero antes ang prangkahanay, syempre, manamyawanay kita. Mga taga Santa Barbara, Iloilo, may adlaw sa inyo. Tani ka mo naman ang ara sa mayo kantangan. Kag madamo yung salamat sa inyo kapag lantaw. Kag pagpadayon yung pagsuporta sa akong mga video. Salong gid, kamo dila. Ito naman, tour guide series. Pero dahil lang gid ha. Sana ka pamangkot na pero mga pasensyang video. May mga tonto, mga bastos. Wala nisang video. Serye, gani na tawag serye. Series of text messages. Series of posts and photos. Pag na ano. Okay, pasensyang video. Mga manyakon, blatibay. Post ini. Tour guide serye. Nablang. Katontohan man gyapon sa mga lalaki. Mambaga, mapabaybay kami. Baybay ato ho. Genlokit ang talabas ang kabit. Ga, mapakweba kami. Ato. Genbosikad. Ang kweba nga madalong sang kabit. Ga, mapabukid kami. Ato ho. Gentete ang bukid sang kabit. Mayo ka na bala. Ang iban sa inyo, day, mambal naman. Day, nga, puros na lang kami. Puros na lang babae nga pang tira ni mo. Day, ang mga lalaki, tig-a ulo, kung ano man ka, tig ang ilang tarogo, amo man akang ilang ulo. Kung may binulaganay, sino perming apektado? Di bala kamo mga babae? Gani, dapat, kabalo na kamo. Tandaan ninyo, a philosopher once said, bes kan ano ka pa kagwapa, kung bigao ng imong kontra, mawadaan ikaw sang bana. Nagdugang pag ilang philosopher. A philosopher added, hindi ka nagwapa. Wala ka pagatumbling sa kama. Nga. Pero kung ginhimo mo ng tanan, ga-somersault ka, ga-backdive ka. Kaon buhay nga manok sampang ara sa kama tapos gimbayaan ka pa. E ano? Ang muna sige hambal nga. That is why hambal ko landay. Samtang ara ka mo sa relasyon, bag-o daan. O kung daan-daan na ginay ng relasyon. Do not forget to invest in yourself. Pakamaayuhon ang kaugalingon. Hindi buot silingon nga ikaw nakapangasawa, nagnobyo ka, manginlosyang ka na. Dapat pagwapa ka, paseksi ka. Hindi lang i-invest in yourself physically. Dapat spiritually, emotionally, financially, pinaka-importante. Kaya kung ikaw bayaan, pwede ikaw mangin independent. Kung ikaw bayaan, gedman, makahambal ka, ay salamat. Matapos ang akon pag-antos. Hindi ikaw bitter. Mag-post-post sa Facebook, pabalo ng tanan, nga Diyos ko, ginbayaan ako. Hindi amo na dahing independent woman. Dapat kung ikaw bayaan, pues let go. Sa ginhimo sa imo, dapat makapaminsar ka. Sa isa ka simana, isa ka bulan, maka-move on ako sa katontohan nimo. Tapos hindi bitter. Kadtuan mo sila sang kiridaya. Para bongga, may drama. Pagsulod maghambal, ay, ari ka mga duha, pues may awarding ceremonies kita. Wala kang paanay. Wala guramusay. Wala sumbaganay nga magdulugo ang inyong baba. No. Awarding ceremonies. Amo ni, kuha ng corona. Para sa kabit. Ari ng tunukon nga corona. Tapos, kuhaon ang cross sang pag-antos. Kag ipalukdo sa iya. Pagkagwa, mahambal ka. And I wish you both well. Diba, bongga? It's the final countdown. Samtang ikaw single, kaging bayaan ka na sa imong bana, ipreparar ang talaba.
Kay kung may mag-abot gid man, tapos ginpangaluyagan ka, pagwang sinamak para gatamsak.